los xij. Txoj dab neeg ntawm no yog ib txoj dab neeg uas tu siab heev. Peb yuav tsum muab coj mus ua ib qho kev kawm, coj mus ua ib qho kev zoo coj los rau hauv peb lub neej, ua ib txoj kev xyuam xim ceev faj rau tus neeg uas koj tseem tab tom yuav hlub los yog hais tias koj tseem tab tom hlub nyob rau niaj hnub tam sim no los yog rau lwm yav tom ntej. Sib hlub lawm yuav tsum sib yuav tau, tsis txhob sib dag, txog thaum kawg thiaj li tsis ua rau poob lub kua muag los yog hais tias tshwm sim txoj kev ploj kev tuag. Zoo tib yam nkaus li zaj dab neeg ntawm no tuaj mus rau peb txhua leej txhua tus ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li nyob rau niaj hnub no kuv pom tau hais tias muaj coob leej ntau tus nkauj nraug uas tau tuag rau hav zoov hav tsuag, uas yog noj tshuaj tuag, dai caj dab tuag, los yog lwm lwm yam ntau kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li kuv pom tau hais tias kev hlub mob siab tuag tsis muaj pes tsawg yam tim, tsuas tim ob yam nkaus xwb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Qhov thib ib, niam txiv txiav tsis pom zoo sib yuav ces cia li mus noj tshuaj tuag. Qhov thib ob, koj dag kuv kuv dag koj, tau ua rau tshwm sim tej yam mob siab tuaj ces txog thaum kawg cia li mus tuag lawm xwb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li ob yam teeb meem li kuv hais los yog ob yam uas tau tshwm sim heev tshaj plaws thiab tseem ceeb tshaj plaws nyob rau niaj hnub tam sim no uas peb niaj hnub pom ua ntu zus tsis tseg ib tsoom phooj ywg. Los yog coj los ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws, rau tsoom nkauj nraug uas tseem